A teraz proszę nie spaść z krzeseł. W 2016 roku, w naszych czasach, 7 kwietnia Senat Najjaśniejszej Rzeczypospolitej wydał uchwałę w 360. rocznicę nie objawień, tylko tego aktu zawierzenia przez króla Jana Kazimierza, naszej ojczyzny, Matce Bożej, wydał uchwałę potwierdzającą to, co zrobił król, to, co zrobił Sejm. A tutaj mamy Senat, pełnia władzy. Pełnia władzy. Wszystkie organy władzy państwowej, te ustawodawcze, potwierdziły to, że Matka Najświętsza jest królową korony polskiej. Dlaczego korony polskiej? Tak ją nazwał Jan Kazimierz, król.